Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Кёзюулю бериуюбюзню башлайбыз. Бу айны 9-у джигитни кюнюча белгиленеди Эресейде. Джигитлик этгенле уа эм кёб бизни миллетделле. Къайсы къазауатны алсакъ да, тюз мамыр джашауну алсакъ да, ата джуртха сюймекликни, халкъына, джерине сюймекликни танытхан, атлам этген джашларыбыз, къызларыбыз бек кёбдю. Керти джигит миллетди миллетибиз. Уллу Ата джурт къазауатда джигитлик танытхан бир таулу къызыбызны юсюнденди бюгюннгю бериуюбюз. «Мёлек» деген очеркни радиону фондундан алыб беребиз. Аны белгили джазыучубуз Шаманланы Метиха хазырлагъанды. Окъугъан фахмулу дикторубуз Болурланы Любады. Джумушакъ джюреклиди, назикди, анады, юй бийчеди деген заманда биз кёзюбюзге джашауда кесини магъанасын ангылаб джашау къурагъан тиширыуну кёргюзебиз. Ана болургъа, сабий ёсдюрюрге, рахат джашауда сюйген джеринде урунургъа деб ёседи къыз. Насыблы болургъа деб тууадыла балала. Ёткюр солдат, самолётда стрелок, радист, тахсачы, шофёр деген заманда уа бир ишексиз сиз кёзюгюзге джигит эр кишини кёргюзюрюксюз. Джашауда алай болургъа керекди. Табигъат кеси тиширыугъа, эр кишиге да энчи хали бергенди, энчи магъаналары барды аланы. Алай а къазауат ол джорукъну бузады. Тиширыула эр кишилени орунларын толтурургъа керек болуб къаладыла. Гулоуланы Мёлекни джазыуу да алай болгъанды. Хар эртден сайын школгъа ашыгъыб, сабийлени алларында сюелиб, дерсле берирни орнуна самолётха миниб, немецле алгъан туугъан джуртуна бомбала атаргъа керек болгъанды. Кечеледе сабийлени джазгъан ишлерине къарай, аланы хар бирин кёзюне кёргюзе, бир ышара, бир къашын-башын тюе, джылы юйде олтурур орнуна боранда, къарда, джангурда тахсагъа джюрюгенди. Къыралыбызгъа къоркъуу тюшгенинде, уялчакъ, тартынчакъ таулу тиширыуланы джюреклеринде джумушакълыкъны орнун джаугъа къатылыкъ, ёткюрлюк аладыла. Мёлекни юсюнден хапар да аллай юлгюлени бириди. Къазауат башланнганлы джыл болуб бара эди. Мёлек военкоматны дженгил-дженгил джокълайды. Къазауатха ийигиз деб тилейди. Джауну аллына уруб келгени къызны джюрегине бек къыйын тиеди. Быллай кёзюуде биз юйде олтурургъа къалай къолубуздан келеди? Барыбыз да джаугъа буруу болургъа борчлубуз. Аллын тыяргъа, ызына къууаргъа. Меничала дагъыда кёбдюле, барына да огъай деб нек барадыла военкоматда олтургъанла деб ачыуланады. Хар келгени сайын энди бу джол хо этдирирме деб кесин къатдырыб келеди. Алай а джюз тюрлю чурум табыб, ариу айтыб, бир-бирде уа къыджыраб ашырадыла. Излеген кеч эртде болса да, табады излемин дейле. Мёлек да алады къолуна повестканы. Ол кюн юйюне къайтханында хар не да бир тюрлю бир багъалы кёрюнеди. Ма былайда олтуруб анасы бла ненча кере ушакъ этгенди. Ма ол тепсини тёгерегине джыйылыб юйдеги шхуур ашагъанды. Энди уа джашла да чачылгъандыла. Мен да кетеме. Столну къатына барыб тетрадланы, китабланы бир джерден бир джерге салады. Къачан къайтырма сизге дегенча тансыкълаб къарайды. Къарайды тёгерекге, хар неге. Сабийлигим да джашлыгъымы сейир джылларда ётгендиле мында. Къыз тенглери, джаш тенглери, джарыкъ муратла, татлы къайгъыла, татлы айлы кечеле, кюнле къайда эселе да бир узакъ заманда къалгъанча кёрюнедиле кёзюне. Ата юйюнден ёмюрлюкге айырылгъанын ол заманда билмей эди Мёлек. Кетди юйюнден. Къолунда азыгъы, амалсыз кесек заманнга дери керек боллукъ затчыкълары. Кетеди къазауатны джолуна. Таулу юйден къазауат чыгъарады былай къызны, ансы Мёлекча джетген къыз, ата юйюнден, джюрегин да татлы сезимле къозгъай, эрге баргъан кюнюнде айырылгъанды. Тенглери той-оюн этиб, къайынлары джегенден тюшюрюб, эшик бегитиб, алай чыгъаргъа деб ёсген эди ариу Мёлек да. Башында акъ джаулугъу агъара, къыз джёнгерлерини, джууукъну, тенгни арасында этерик эди тышына атлам. Джарыкъ муратларына атлам, алай а быланы барын да сыйырды къазауат. Энди уа тюшюреди Мёлек ачы кюнлени эсине. Майда 42-чи жылда 15 къыз кесибиз ыразы болуп, армиягъа кетдик. Грузиягъа элтдиле. Анда Шаумяны деп посёлокда танковый полк бар эди да, анда бизни шофёрла этип чыгъардыла. Андан лётный полкга тюшдюм мен, 10 къыз бла. Андан бомбала ташый эдик. 120 километрден бомбаны ташый эдик. Аэродромда тутаргъа болмайды бомбаланы. Бизни аэродромубуз Сухумда эди. Алайдан бери бизни тауланы, Кавказ тауланы юсю бла бери ётюп, бу жанына, Теберди шахарны, ёзенлени бомбить эте эдик. Ол сагъатда былайда немецле бар элле. Мёлекни хапарына тынгылай, бетине къарайма. Анга бусагъатда 64 жыл болгъанды. Сиз да ауазындан сездигиз болур, къартлыкъ хорламагъанды аны. Огъай, жюрегинде таукеллик бусагъатда да сакъланады. Къызыл къанлы тиширыуну къазауат да тюрлендирмегенди халисин. Кёзлеринде чомартлыгъы, жумушакълыгъы танылады. Кёрген къыйынлыкълары жашаугъа суутмагъандыла. Юйюне кирген бир ишексиз мында керти жигер юй бийче жашайды дерикди. Хар нени тап жарашханына, орнунда болгъанына кирсизликге. Сау бол, Мёлек, ма быллай адам болгъанынга, ма былайлай къалгъанынга дейме. Тиширыу бла къазауат деген ачы зат бир-бирине келишмейдиле. Тиширыулагъа бек къыйын эди айла бла, жылла бла сермешиуледе айланнган. Тиширыу дуниягъа жан жаратады, жашау береди. Къазауат а ол жашауну юзеди. Ма ол затны ангыламакълыкъ бек къыйынды, дейди Мёлек. Къазауатда бир кюн биринден къыйын, бир-биринден къоркъуулу болуп, таулу къыз бек кёп кюнлени ашыргъанды. 1942-чи жылны къачы эди, ноябрь, декабрь айла. Бизге задание бериле эди да, ма бери тауларыбызны башы бла учуп, ариу Тебердиге бомбаланы атаргъа. Ол меннге къалай къыйын тийгенин бюгюн-бюгече да унутмайма. Адамларым жашагъан жерле, ариу таула, былай башындан къарасанг, керти да жомакъда айтылгъанча бир ариу кёрюне элле. Сора анга бомбаланы атып, тютюнлетип учуп кетсенг, жюрегинг сарнай эди. Ол жерлени алып тургъан къанлы жаугъа ачыу артыкъ къайнай эди жюрегимде. Лётчикле мени ол болумуму ангылап: «Къоркъма, эгечим, энтда къайтырса тауларынга кесинг ие болуп». Жашнарыкъдыла ала жангыдан. Бюгюнледе уа ма былай кесибиз кесибизни жерлени жандырыргъа керекбиз. Шахарланы кюйдюребиз, тенгизча чайкъалгъан будай сабанлагъа от салгъанлагъа да бек къыйын тийгенди. Жылла бла ишленнген сейир архитектуралары болгъан кёпюрлени да чачып кетерге керек болгъанын да билесе, деп, кёп кере кёл эте элле. Мен аны барын да ангылай эм. Алай а аны ангылагъанлыкъгъа ачырынг, къыйналырынг къалмай эди ансы. 1943-чю жыл кёзюулю задание бла учханыкъда, жауну зенитчиклери бизни самолётну эслеп от ачдыла. Самолётубуз элекча болуп къалгъан эди. Алай а къутулдукъ. Бир заманда къарагъанымда, бутумдан жаралы болуп тура эм. Андан сора мени самолётда учаргъа къоймадыла. Радистлени хазырлагъан школгъа ийдиле, деп хапар айтады. Хар неде да оюмлу болгъанын танытады Мёлек. Жигитлиги, болумлулугъу, заданиени толтурур ючюн жанын аямай кюрешгени аны командованиени, солдат тенглерини арасында да сыйын кёлтюреди. Мёлекни полкда тахсачы къауумгъа къошадыла. Тахсачы болгъанлыкъгъа, кёп тюрлю башха ишлени этерге да керек болады. Немецле мында перевалда болгъан заманда, машина бла ол бизни пехотабызгъа продукта да, ашарыкъ да, патронла да ташып турдум. Ол ма бери Индюк деп шахар барды. Аскерге, ол бу таулада болгъан немелеге биз ашарыкъ да, сауут-саба да ташыгъан эдик. Вот. Андан сора немецлени бери къууп, мындан къачханларында, сора Санчарский перевал бла, машинала бла ётюп, Майкопха тюшдюк биз. Къазауатны жолу кёп сермешиулени юсю бла кёп жерлеге жетдиргенди Мёлекни. Аланы къайсы бирин айтхын? Алай а чырт да эсинден кетмеген, кёз туурасында тутхан кёзюуле да аз тюлдюле. Ноябрь ай эди. Къачны хыны кюнлери эдиле, деп башлайды Мёлек хапарын. Карпат таулада джау бегитген джер, линия Арпада деп бар эди. Аны разведать этерге керек эди биз ол таудан ётер ючюн. Сора эки джашны да, мени да разведкагъа ийдиле. Ноябрь айда эди да, джангур да, къар да, къач эди да, джангур да, къар да джауа, балчыкъ болуп, къыйын эди таугъа чыгъаргъа. Ну, чыкъдыкъ. Бир разведчигибизни джаралы этдиле да, бири да аны кётюрюп энгишге тюшюп кетди. Сора мен къалдым. Айлана, айлана, айлана. Джангур да джауа, къар да джауа юсюме. Ботинкаларым тюплери къопхан элле да, башлары къалгъан элле. Сора ол таулада, ташлада аякъларым тюплери джара-джара болуп, атлагъан джеримде къан ыз болуп бара эди. Юч кюннге ашарыкъ алмай баргъан эм да, ач да болгъан эм, но хапар джыйгъан эм. Джыйып, юч кюнден сора къайтдым да, задание, аллай заданиябыз бар эди, бизни къалайда окъла, топла болгъаны, къалайда кёп адам джыйылгъаны, бизге атыллыкъ сауут-саба къалайда кёп болгъанын, аланы барысын да билирге керек элле. Аллай заданиябыз бар эди. Сора мен да юч кюннге билгеними билдим да къайтдым, айтдым, келдим да заданиямы былай-былай толтурдум дедим да, хапар айтдым. Иги хапар келтиргенсе деп, меннге Къызыл Джулдуз орден берген элле меннге, ол керекли зат келтиргенсе деп. Къазауатны керти хапарыды бу. Бир тюз ишни юсюнден хапар айтханча айтады Мёлек къазауатда этген джигитлигини, чеккен, кёрген къыйынлыкъларындан. Биз бюгюн не бек кюрешсек да, кёргюзаллыкъ тюлбюз кёзюбюзге къыз тиширыуну къарангы кечеледе, къарны, джангурну тюбюнде, билмеген, танымагъан джеринде, таулада кеси джангыз айланнганын. Огъай, алай а бош айланмагъанды. Джау болгъан джерледе аланы тахсаларын билейим, кёрейим, аскер къоранчсыз Карпат тауланы ол джанына ётер джолну излейим деп айланнганды. Ючеуленни боюнларына салыннганын, борчун кеси толтуруп къайтханды. Къыйынды деп артларына турмагъандыла совет солдатла. Алагъа уллу хорламны боллугъуна ийнаннганлары кюч, къарыу бергендиле. Бир кюнню чырт да бизни хорларыкъла деп чырт да акъылыбызгъа келмей эди. Билейик, биз тюзлюк ючюн къазауат этебиз деп, ма былай бизни сюрюп баргъанлай, дагъыда билейик ызыбызгъа къайтырыбызны. Бир адам къыйынды деп да айтмады. Ачбыз, джаланнгачбыз деп да айтмагъандыла. Ач да болайыкъ, джаланнгач да болайыкъ. Мен 3 джыл бла 6 айны айланнганма да, не орундукъда джатмагъанма, просто не джастыкъ не болгъанын да кёрмегенме. Къалайда тохтасакъ, алайда джатдыкъ, джукъладыкъ, къопдукъ, кетдик. Алайда бола эди, вот, биз асыры дженгил баргъандан, тохтап джукъларгъа заманыбыз да болмайын, бир-бирибизни къолтугъундан кирип, джюрюп баргъанлай, джукълап тюшюрюп да айлана эдик. Бирикмеклик, керек кюн, керек джерде бир-бирине дагъан бола билмеклик не къыйынлыкъланы да хорларгъа болушханды адамлагъа. Къазауатда ол артыкъ да бек танылгъанды. Тиширыугъа къазауатны джолу артыкъ къыйын богъанды. Аскерчи тенглери аны ангылап, не къадар эс бёлгенлей, кёллерин кёлтюргенлей, джюрек ыразылыкъларын билдиргенлей айланнгандыла. Эгешлерини сыйларын кёргенча кёргендиле ала аскер тиширыу тенглерини сыйларын. Аны чертди Мёлек бизни бла ушагъында. 8 мартда 44-чю джылда Польшада джашла бла, тёрт джаш да, мен да разведкагъа бардыкъ. Мен радиостанцияда дежурить эте эдим, джашла разведканы сводкала джыя элле. Сора 8 март болгъанда, даже эсимде да тюл эди, джашла келдиле, къайтдыла да. Былай эшикден киргенлей, «Алгъышлайбыз 8 март бла», — делле да, табакъчыкъ бла бир бал да келтирдиле. И, неме, Челек бла бир гардош, юсюп тургъан гардошланы да келтирдиле. Алай къазауатда болгъанлыкъгъа, праздниклени унутуп къоймайын, мен къыз сабий болуп араларында унутмайын, сый бере элле меннге. Биз къазауатда болгъанлыкъгъа, бизге концертле келе элле. Любовь Орлова келип концерт берген эди бир кере. Тюзде грузовой машинаны ачып, алайгъа чыгъып, ол бизге жырлагъан да этди. Сора жашла тиледиле, ол «Цирк» деген кинода пушканы юсюнде тепсегенингча бир тепсе делле да, аны да тепседи. Келе элле бизге артистле. Аскерчилени иннетлерин, аланы кёллерин, аланы жауну ууатыр ючюн жанларын берирге хазырлыкъларын кеси кёзю бла кёрген адамны хапарыды бу. 3 жыл бла 6 айны хар кюню бюгюн да кёзюме кёрюне турады, дейди Мёлек. Алайды, ветеранланы бюгюн да жашаулары. Кюндюз эслерине тюшюредиле, кече тюшлеринде кёредиле. Къанлы жауну къыралыбызгъа салгъан къыйынлыгъы, адамланы чеккен затлары история болуп къайда эсе да къалмайдыла. Биргебизге жашай, энди аллай кюнле къайтмаз ючюн къарыуну, кючню керелеп, кюреширге чакъырадыла. Хорлам. Къачан жетербиз биз анга деп къан тёкген адамла кёрдюле аны да къууанчын. Эшитди багъалы сёзню Мёлек да Прагада, Чехословакияда. Мен радиостанцияда дежурить этип тура эдим. Москвадан передача башланды. Мен тынгылап тура эдим, радист, стрелок эдим. Сора Левитан башлады. Хар 20 минутдан бек магъаналы затны билдирликбиз деп айтып турду. Мен да тынгылап турдум. Сора кече 2 сагъатда Германияны хорладыкъ, акт капитуляциягъа къол салынды, къазауат бошалды деди. Сора былай мишина эди, бизни радиостанциябыз установить этилген мишинада эди. Полуторканы кузовунда эди. Сора былай эшикни ачдым да, жашла, аскерчиле, солдатла жукълап тура эдиле. Сора автоматны алдым да, былай очередь бердим. Сора дубар-дубур дедиле, секирдиле да, къопдула. Не болгъан, не болгъан дедиле. Къазауат бошалгъанды дедим да, къычырдым. Сора ийнанмайын, ол биз передовой линияда болгъанлыкъгъа, былай билип турмай эдик, къачан бошалады. Ну, биле эдик бошаллыгъын, но бюгюн тамбла бошалады деп билмей эдик. Сора дагъыда не затха алдайса, не болгъан дедиле жашла. Сора приёмникни неме этдим да, бурдум да, сора ол къычырып, Левитан айтды: «Тебиредик битеу, жашла, битеу патронларыгъызны атып бошагъыз, автоматланы бош этигиз, энди керек тюйюлдюле», — деп, тангнга дери автоматларыбызны битеу патронларын атып бошадыкъ кёкге. Къазауат башланнганлы солдатла термилип тургъан сёзлерин эшитирге биринчи кере уяннганлары да, биринчи кере кёкге алай бош атханлары да уллу къууанч болуп, кёкюреклерине сыйынмай эди. Андан сора Мёлек болгъан аскер бёлек Эльбагъа дери барып, алайда бизни союз аскерлерибиз америкалыла бла тюбешедиле. Къазауат алайда бошалады Мёлекге. Ата журтуна уа дагъыда 3 айдан къайтады. Германияны жеринде айланып, ала бизден къоратхан заводланы, фабрикаланы оборудованиелерин излеп, темир жолгъа ташыгъанды. Аны юсюнден да айтады Мёлек. Сора бир жерде пивзаводну тапдыкъ да, уллу немеле бола кёреме, аны чаны былай. Багъырдан башлары болуп, аланы кесип-кесип алып кетгенле, тёрт кесип. Аланы ичине табып, биз да жыйып, мен уллу Студебеккер машинада шофёр да болуп, темир жолгъа ташып, андан да вагонлагъа жюклеп, бери ийип турдукъ. 3 айны. Ма былайды Глоуланы Рамазанны къызы Мёлекни, ата журтуну керти къызларыны бирини уллу жашаууну къысха хапары. Бир ишексиз сиз къазауатдан сорагъы жашауу къалай болду экен дериксиз. Мёлек устаз болуп да ишлегенди. Дагъыстанда, 10 джылны эл советини председатели болуп да тургъанды. Андан туугъан джерине къайтханында да Тамбай посёлокда пенсиягъа дери советге башчылыкъ этгенди. Иги юйдегиси барды. Баш иеси Борис врачды, эки джашы инженерле болуп Тамбайда урунадыла. Къызы Германияда юйдегиси бла джашайды, ишлейди. Таулу ана насыплыды, насыплыды, ата джуртуну аллында борчун сый бла толтургъанды. Аны таныгъанла, билгенле бюсюреу этип, джюреклеринде ыразылыкъларын билдирип сёлешедиле. Биз да анга, уллу хорламны болдурур ючюн джигитлик этген таулу тиширыугъа: «Сау бол, Мёлек! Бюгюн хар бирибизни къууанчыбызда сени юлюшюнг барды», — дейбиз. Ёртден джайып къаллыла бийи элтигенди. Сабий ана деп къарамай ала, къыргъанларын билгенди. Эс ташламай аскерчи ашыгъып алгъа барады. Сууукъ къаргъа иссик къаны тохтамай хаман тамады. Ёхтем аскерчи къарны къызыл этди къаны бла. Саууту кетмей къолундан аны, барады чегет джаны. Эс ташламай аскерчи ашыгъып алгъа барады. Сууукъ къаргъа иссик къаны тохтамай хаман тамады. Инджитсе да джарасы, кел басады аскерчи. Душман джуртундан кери къысталды, тиймез кибик экинчи. Эс ташламай аскерчи ашыгъып алгъа барады. Сууукъ къаргъа иссик къаны тохтамай хаман тамады. Эс ташламай аскерчи ашыгъып алгъа барады. Сууукъ къаргъа иссик къаны тохтамай хаман тамады. Муну бла бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы джамагъат.